Одно могу сказать точно. Всех их троих объединяет страсть к абсолюту в любви. Ізаліроўшчык лінейнага трубаправоду ў звычайным жыцці, харызматычны акцёр на сцэне. Разам з іншымі удзельнікамі тэатра-студыі Уладзіслаў Абжальян прыехаў з Гомеля, каб прадставіць спектакль «Пацалункі над безданню». Тэатр для яго больш, чым проста хобі. Ну, это зритель, аплодисменты, радость, вот это все-таки, чтобы это почувствовать, это нужно их хоть раз испытать. И, как говорится, кто не был в горах, тот не поймет. Так что, если не были на сцене, то вы не поймете этого. Я не смогу это объяснить. Конкурс «Тэатральная вясна» праходзіць ужо ў чацвёрты раз. Удзел у ім бяруць мастацкія калектывы, якія маюць непасрэднае дачыненне да чыгункі. В конкурсе участвуют представители городов со всей Республики Беларусь, таких как Брест, Барановичи, Гомель, Могилев, Витебск, Орша и Минск. Актеры, которые участвуют, это и железнодорожники, и, ну, они все, мы считаем их профессионалами, конечно же, они считаются профессионалами, но это и работники белорусской железной дороги, а также представители других отраслей. Удзельнічаюць у конкурсе і юныя выканаўцы. Ганна Барадзіна вучыцца ў 11 класе. У тэатр чыгуначнікаў трапіла выпадкова, але, нягледзячы на ўзрост, ужо гуляе сур'ёзныя ролі. Моя героиня – это Эмма Бавари. Скажем так, это девушка, которая, скорее всего, не смогла разобраться в себе, и поэтому она искала какую-то высшую точку в любви, и у нее было много любовников. И в итоге ну, она отравилась, скажем так, она сошла с ума в какой-то степени. Праграма конкурсу насычаная, жанры самыя розныя, ад літаратурна-музычных пастановак і камедый да традыцыйнай каляднай батлейкі. Малюся, якою ти со мною вкусиши? Даждь сему, возлюбленная Ева моя. Спектакль пастаўлены па матывах п'есы багаслова 17 стагоддзя Семяона Полацкага. Мова стараславянская, сюжэт біблейскі, ад стварэння свету да грэхападзення Адама і Евы. Цацачны сусвет батлейкі патрабуе ад выканаўцаў не толькі артыстызму, але і тэхнічных навыкаў. Очень много механизмов, и нужно следить, чтобы выполнялось все вовремя. Когда заканчиваются слова одного человека, нужно, чтобы происходило какое-либо действие. Сначала им непонятно, потому что большинство слов достаточно странные, но со временем, когда сам актер вливается, вживается в роль, то все становится достаточно понятно и интересно. 2 дні, 9 спектакляў, тры прызавыя месцы. Асобна вызначаюцца выканаўцы лепшых мужчынскіх і жаночых роляў. Але галоўнае гэта не перамога, а магчымасць правесці час з аднадумцамі, данесці сваю творчасць да гледача.